Chers amis, bonsoir. Aujourd'hui, la chronique auquel je me consacre est une chronique à la solitude, à la tristesse. Non pas que je veux vous emporter de cette manteau de tristesse, mais aujourd'hui, je me sens triste à regarder le monde. Alors, soyez indulgents, écoutez-moi. Écoutez l'étreinte du silence, de mon silence. Je regarde autour de moi et l'univers semble s'être mué en un miroir sombre de mon âme. Partout mes yeux ne rencontrent que les ombres vacillantes des afflictions, des danses macabres sur les murs de mon existence. Oui, ces spectres dansent sans fin, projetant sur chaque surface les contours déformés de mes peines. Les étreintes glacées des angoisses serrent mon cœur, le comprimant jusqu'à l'étouffement. Chaque battement, une lutte désespérée contre l'abîme qui m'aspire, tandis que les gouffres béants, des désespoirs s'ouvrent à mes pieds, menaçant de m'engloutir tout entier. Je sens leur souffle froid et pudride de m'envelopper, m'attirant vers l'oubli. Le monde autrefois, éclatant de mille couleurs, s'est drapé d'une sombre et funèbre. Chaque teinte vibrant d'une absence déchirante, et chaque fois que j'ose encore faire résonner d'une mélancolie si profonde qu'elle semble émaner des trésors, des tréfonds de la terre, comme un écho ancestral de toutes les souffrances passées et à venir. Et le silence. Et le silence. Le silence est assourdissant. Il n'est pas l'absence de bruit, mais un vide criant qui amplifie le tumulte de mon esprit. Certains de mes amis, mes vrais compagnons, ceux qui furent pour moi de nobles piliers sur lesquels je pouvais m'appuyer en toute confidence, ne sont plus. Leurs rires, autrefois si mélodieux, se sont tus à jamais, emportés par le vent implacable du destin qui n'épargne personne. Leurs conseils, si précieux et réconfortants, se sont évanouis dans le silence éternel, ne laissant derrière eux qu'un écho lointain, presque inaudible, une réminiscence douloureuse de ce qui fut. Leur absence creuse un vide immense en moi, une déchirure béante qui, malgré tous mes efforts, peine à se refermer, soupirant le chagrin et la solitude à chaque instant, une plaie qui refuse de guérir. Ma solitude, oui, ma solitude, cette gorgandine de tristesse est désormais ma seule compagne, ma présence la plus fidèle et la plus constante. Elle me suit comme mon ombre inséparable, se faufilant dans chaque recoin de mon être, me murmurant à l'oreille des litanies de regrets, des souvenirs obsédants de ce que fut et ne sera plus. Elle me serre dans son étreinte froide, une étreinte qui me glace jusqu'aux os, me rappelant sans cesse ce qui n'est plus, ce qui a disparu à jamais, laissant derrière lui un abîme de douleur où je me perds
inlassablement. Mais alors, comme mon esprit lassé par tant de noirceur, par cette nuit perpétuelle qui m'habite, ose effleurer ton souvenir. Quand je pense à toi, je sens l'effort, je sens l'espoir. Je sens l'espoir tel un battement d'ailes fragile, caresser délicatement ma tête, une étincelle, si tenue soit-elle, si fugace, jaillit dans les ténèbres les plus profondes, me rappelant avec une cruelle douceur qu'il fut un temps où la lumière existait, où les joies n'étaient pas de simples mirages, mais des réalités palpables et vibrantes. Pourtant, notre futur rêvé, tant désiré, tant chéri, n'est plus qu'un cadavre froid et rigide, et je me dois de l'enterrer. Ces promesses brisées gisent inertes devant moi, tels des éclats de verre coupants, chaque fragrant, chaque fragment reflétant la violence de notre chute et les éclats de bonheur passé, autrefois si vifs, sont maintenant ternes et sans vie, des répliques d'un temps révolu. Je dois lui offrir une sépulture digne de l'amour qu'il a inspiré, même si mon cœur obstiné et brisé refuse de reconnaître cette fin inéluctable, cette mort de nos espérances, s'accrochant désespérément à l'ombre d'impossible. Je n'ai plus la force de pleurer, mes larmes se sont taries, épuisées par tant de chagrin, par cette douleur qui me ronge de l'intérieur et me consume lentement. Même Lily, cette déesse de la nuit et des démons, semble me rejeter, se délectant de ma détresse, se jouant de ma douleur sans fin, trouvant un plaisir cruel à ma souffrance, comme si mon désespoir était un spectacle divertissant pour les entités du monde souterrain. Tu as joué de mon ignorance, de ma naïveté, de mon cœur trop ouvert, de ma confiance. Aveuglé, mais pourquoi? Oh, pourquoi m'avoir laissé aimer avec une telle intensité, une telle ferveur pour ensuite tout détruire, tout anéantir d'un seul geste, d'un souffle glacial? Cette question me hante jour et nuit, sans réponse, tournant en boucle dans mon esprit tourmenté, un écho incessant de ma propre douleur, une mélodie funeste qui ne cesse de résonner. Je n'ai plus foi en rien, encore moins de loi, qu'il soit divin ou malin, qu'importe son nom ou sa nature, que quelqu'un lui dise sa vérité, qui lui révèle l'ampleur du mal qu'elle a commis, la profondeur de ma souffrance, l'étendue du désert qu'elle a laissé en moi, un désert aride où plus rien ne pousse, où seule la douleur subsiste. Mais toi, Rose, épine de ma vie, celle qui fut mon délice et ma torture, rends-moi ma folie, cette douce aberration que je portais en toi, que je portais aussi en moi. Rends-moi cette rose, celle que j'ai cueillie dans le jardin enchanté, où j'étais rencontré pour la première fois. Rends-moi cette part de moi-même, car sans elle, je ne suis qu'une ombre parmi les ombres, un écho lointain et affaibli de ce que j'étais, errant, sans but, dans un monde qui a perdu toute sa couleur et toute sa saveur, un monde sans toi, un monde sans moi. Oui, tu es ma rose, ou tu es ce que j'appelle l'étreinte du silence,
Ce sont des nuits où le monde entier devient un miroir. Je m'y regarde et l'univers me renvoie le reflet de mon âme, une nappe de ténèbres traversée par deux murmures éteints. Les ombres s'étirent, vacillent, se font chair de mes angoisses. Elles dansent lentement sur les murs de ma mémoire, comme si la douleur avait besoin de gestes pour exister. Les étreintes glacées du doute serrant mon cœur. Chaque battement devient un combat. Chaque respiration est une victoire fragile sur le néant. Sous mes pas, les gouffres se creusent, avides et ouverts, et le monde jadis, éclatant de promesses, n'est plus qu'un linceul suspendu entre deux silences. Je marche encore dans ce paysage déserté de rire. Mes amis, mes frères de clarté ont laissé derrière eux des empreintes de vent. Leurs voix, jadis piliers de mon courage, se sont dissoutes dans l'éternité muette. Leur absence est une plaie qu'aucune parole ne ferme, un vide qui respire au centre de moi. Alors je me tiens là seul, accompagné de ma solitude, cette amante fidèle et cruelle qui connaît tous mes secrets. Elle me parle dans la langue du froid, elle me borde de regrets et de chagrin, et son souffle me glace jusqu'à l'âme. Je la hais, mais sans elle, je tomberai. Pourtant, il me suffit parfois que d'un souvenir de toi pour que l'air s'éclaire, pour qu'un oiseau d'espoir fragile batte des ailes dans ma poitrine. Ton nom traverse mes ténèbres comme un éclat de lumière, trop bref, me rappelant, me rappelant qu'il fut un temps où l'amour portait ton visage. Mais notre futur s'est figé, il repose devant moi comme un corps froid, un rêve sans pouls. Ces promesses gisent brisées, tels des éclats de verre qui saignent à mes doigts. Je lui creuse une tombe dans le silence. J'y dépose mes illusions comme des fleurs mortes, car aimer parfois, c'est apprendre à enterrer ce qu'il fut vivant. Je n'ai plus de larmes, le chagrin a vidé mes rivières. Même la nuit, souveraine complice, semble se détourner de moi. Lily, déesse des cendres, ni. Et là, elle rit dans mon dos, et son rire a le goût du fer. Tu as joué de ma lumière, tu as bu à ma source, puis tu m'as laissé sec, cramponné à ton souvenir comme à un mirage. Pourquoi m'avoir laissé aimer avec tant d'abandon? Pourquoi offrir l'infini pour n'en laisser qu'un abîme? Je ne crois plus aux dieux, ni à leurs mensonges d'éternité. Tout ce que je sais, c'est la profondeur de ma blessure, la vastitude du désert que tu as laissé, un désert où rien ne pousse, sinon l'écho de ton nom. Et pourtant, toi, rose, épine de ma vie, source de ma folie douce, rends-moi ce vertige, cette clarté insensée qui me faisait l'homme. Rends-moi ce feu intérieur que j'ai cueilli dans ton regard, le jour où le monde chantait, car sans toi, je ne suis qu'un souffle dépeuplé, un errant parmi les ombres où j'écoute ton écho. Je suis encore devenu, mais pour combien de temps, ce voyageur qui cherche encore sa lumière, mais je suis au bord du silence de la mort.